بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шу марша догӀийла вай гуламе, шен цӀе йолуш болу «Хьуна хаий» аьлла. Тахана вай боьалгӀа гулам бу. Таханлера вай гулам а микробашех лаьцна хир бу. Хьуна хаий, хьан дегӀа тӀехь дуккха а микробаш хилар? Уьш хьан дегӀе йоьрзучу хенахь, пана махкахь а Ӏийна, шен махка цӀа доьрзуш долу адам, самукъадаьлла, доккха дуьйш, дог детталуш, хазахеташ цӀа доьрзуш долу адам санна, хьан дегӀе йоьрзучу хенахь а самукъадолуш уьш хьан дегӀе йоьрзуш хилар. Уьш юуш хилар, молуш хилар, уьш паргӀат ехаш хилар хьан дегӀа тӀехь. Талламбархоша таллам бина билгалдина, адамийн дегӀа тӀехь, дегӀа тӀехула чӀора тӀехь 20 миллиард тӀера 100 миллиард кхаччалца микробаш ю цуьнан дегӀа тӀехь ехаш, Ӏаш, юуш, молуш. И микробаш цу барамал сов йолу, эша а оьшу, и адам а цӀена леларе а, боьха леларе а хьаьжжина. Адам цӀена лелаш делахь кӀезиг хуьлу уьш, адам боьха лелаш делахь сов йолу уьш. Амма иштта а адамийн кийрахь а ехаш микробаш ю. Зене еш ю, пайде еш ю. Адамийн чуьйрашкахь йолуш йолу микробаш, талламбархой цунна таллам бан гӀоьртича, церан барам баккха а ца белла бисна уьш. Масситтаза хьаьвсина уьш. Адамийн кийрахь, чуьйрашкахь йолуш йолу микробаш ши барам баккха, амма барам ца баккхабелла цаьрга. Амма адамийн дегӀа тӀехь йолуш йолу микробаш, нагахь санна цу кийрахь йолчаьрца уьш элахь, уьш кийра йолахь, цара зе до кийрахь йолчарна, тӀаккха цамгар гучуйолу. Америкехь кхачабархо, яамъярхо, мехах яам ечу меттехь, ай, кафе чохь а яам еш белхало хилла. И белхало хьаштагӀа чу а вахана хьавеача, куьйгаш дуьллуш ца хилла цо. Вайна ма-хаъара, керста нах кехат леладо-кх хьаштагӀа чу боьлхучу хенахь. Ткъа и ша керста стаг хилла, Америкехь хилла ду хӀара хьал. И хьаштагӀа чу а вахана хьавеача, шен кехат хьаькхна хьавеача, и куьйгаш шен боьхий долуш, диллина доцуш, цӀена доцуш, цу шен боьха куьйгашца яам йина, оцу дийнахь цо боьха куьйгашца йина яам йиъ волу 1300 стаг цомгуш хилла, дарбан цӀийне охьабийшийна уьш. Кхуьнан церан хьал таллам бича, и цамгар царна мичара яьлла, уьш цомгуш муха хилла, хӀокху яамъярхочунах схьадаьлла дуй, хӀара бахьана долуш хилла дуй хиъна царна. ХӀунда аьлча талламбархоша билгалдина, адам а хьаштагӀа чуьра шен цӀанво йина арадолучу хенахь, нагахь санна цо хи царна шен куьйгаш цӀена дуьллуш дацахь, цуьнан куьйгаш тӀехь ялх кепара баш-баш микробаш юьсуш хилар. Амма цо хи царна и куьйгаш ша хьаштагӀа чуьра араваьлча цӀена дуьллуш делахь, дӀайовлуш ю уьш, амма цо уьш цӀена дуьллуш дацахь, и боьха микробаш цуьнан куьйгаш тӀехь юьсуш ю, зене йолуш йолу. Цул тӀаьхьа нагахь санна цу боьха куьйгашца цо яам яхь, я яам яахь, я бага и куьйгаш Ӏиттахь, я кхечу адамах цо и куьйгаш Ӏоттахь, дехьа йолу цунна уьш, нагахь цу боьха куьйгашца цо яам яахь, цунна и боьха микробаш цуьнан кийра йолу, тӀаккха кийрахь йолчарна церах зе хуьлу. Лондонехь талламбархоша таллам бина, шайн къоман юккъехь цӀано еш, хьаштагӀа чуьра араваьлча, куьйгаш дуьллуш мел нах бу те, куьйгаш ца дуьллуш мел нах бу те, хьовса таллам бина цара. ХьаштагӀа чуьра араволучу меттиге хи хӀоттийна, куьйгаш дуьллу меттиг кечйина, цу тӀехула камераш хӀиттийна, шайн къоман юккъехь цӀано еш мел нах бу, мел нах бац хьовса, камераш хӀиттийна, иштта хьал хӀоттийна цара цигахь. Цул тӀаьхьа царна таллам бинчул тӀаьхьа царна билгалдаьлла, шайн божаршна юкъахь а, 100 процент юкъахь 21 процент божарш бен куьйгаш дуьллуш ца хилар, хьаштагӀа чуьра арабевлча, биснарш шайн кехат хьокхий, и боьха куьйгашца дӀабоьлхуш хилар, цара яам юуш хилар, и куьйгашца цара уьш бага Ӏуьттуш хилар. Бисина 70-79 процент божарий куьйгаш ца дуьллуш дӀалелаш хилла церах. 100 процент юкъахь 21 процент божарш куьйгаш дуьллуш ду, дисина болу 79 процент куьйгаш ца дуьллуш дӀалелаш бу. Амма зударшна юкъахь цара таллам бича, 100 процент юкъахь 32 процент зударий куьйгаш дуьллуш карийна царна, хьаштагӀа чуьра арабевлча, шайн цӀано йича, хи царна 32 процент зударш куьйгаш дуьллу. Амма бисина 68 процент зударша, уьш куьйгаш ца дуьллуш, шайн боьха куьйгашца дӀабоьлху, цу боьха куьйгашца яам юу цара, кехаташ хьакха арабевлча шайн куьйгашца, оцу куьйгашца яам юу цара, и куьйгаш бага Ӏуьтту цара, тӀаккха уьш цомгуш хуьлу. Суна дика дойзу керстанийн махкашкахь долу хьелаш, хӀунда аьлча 1900 90-гӀа шерашкахьа, со Британехь магистратура йоккхучу хенахьа, цигахь хилла ву. Цигахь долу хьелаш цунна дика довзу. Амма оцу керстанаха, оцу кехат леладаргахь, хьаштхончу вахча кехат леларгахь дош долу зе шайна хиъча, и кехат хьакха и араваьлча, цуьнан дуккха а бикрогаш бухьуьйсуш хилар шайна хиъча, цунгахь могушаллин зе шайна хиъча, дуккхаза Америкехь цхьацца метташкахь керстанах хьовсана, шайн нах гуллучу меттехь йолу хьаштханаш шу хиш хӀиттийна кехаташ дӀадаха. Делахь церан ницкъ ца кхаьчча и кехаташ дӀадаха. ХӀунда аьлча церан ворхӀе дайшкахь дуьйна кехаташ хьокхуш хьабохуш бу уьш, амма царна ца деза кехаташ дӀадаха, хи хьекхар ца деза царна. И дӀадаккха а ца делла, бисна уьш. ХӀунда аьлча Америкехьа церан общий наха и кехат дӀадаьккхина хи хӀотто гӀерташ ницкъ ца кхаьчча церан. Оцу АллахӀ Далла хастам бу-кх, вай бусулба кхоьллинчхьана дуьйна, бусулба дин доладеллачхьана дуьйна, вайна цӀано яр довзийтина волчу, хи царний цӀано яр вайна довзийтина волчу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен хьашт кхочушдина ваьлча, куьйгаш дуьллуш хилла. Сахьихь Бухари чу деана ду хӀара хьадис. Маймунат дуьйцу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хилла йолу, АллахӀ реза хила цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бехке меттиг йиллина ваьлча, шен куьйгаш лаьттах а хьаькхна, хаза цӀена диллира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхин а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена хьадисаш ду даьхкина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бехке меттиг куьг Ӏоьттича, шен хьаштхана чуьра араваьлча, цо шен куьйгаш цӀена дуьллуш хиллера, цӀандеш хиллера аьлла. Цундела шен могушалла ларъян луучо, суннат тӀаьхьаваза луучо, ша хьаштхана чуьра араваьлча, шен куьйгаш дуьллийла.